Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Пехил черетлӗ кӑларӑмӗ. Программӑра эпир чиркӳ йӑли-йӗркисене, ун уявӗсене сӳтсе яватпӑр. Вӗсемпе пире яланхилле Гурий атте тӗплӗн паллаштарать. Паянхи кӑларӑма икӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑма халалларӑмӑр. Пукрав кунӗ тата венчете тӑни. Сывлӑх сунатӑп, Гурий атте. Сывлӑх сунатӑп, пурсӑра та канӑҫлӑх пултӑр. Октябрь уйӑхӗнче чиркӳ календарӗпе те пӗртен-пӗр уяв килет, анчах та хӑйӗн пӗлтерӗшӗпе вӑл питӗ паллӑ пулӑм. Пукрав кунӗ, тӗрӗсрех каласан, Турӑ Амӑшӗн пӗркевӗ. Истори енчен пӑхсан вӑл тахҫанах пулса иртнӗ пулӑм, анчах та чӑвашсем ӑна паллӑ тума пуҫлани нумаях пулмасть ӗнтӗ. Мӗнле уяв вӑл? Чӑнах та, чӑваш саманчах ӗнтӗ вырӑссемпе шутласан тӗне кӗме пуҫланӑ. Халь те ку таранччен тӗне кӗрсе пӗтмен ялсем пур-ха. Пукрав, пӗркенчӗк тепӗр ӗнтӗ. Ҫак пысӑк праҫник, Турамӑшӗн праҫникӗ, вуник праҫникпе пӗрле танлашнӑ тесен те тӗрӗс пулать ӗнтӗ. Чӑнах та, кӗркунне ҫак пахча ҫимӗҫсем пуҫтарсан праҫниксем ҫуккӑ ҫак уйӑхра. Ҫав пӗр тем пӗр праҫник, пысӑк праҫник куна хаваспа питӗ уявлаҫҫӗ. Вырӑс ҫӗрӗнче Пукрав ячӗпе чиркӳсем, монастырьсем нумай. Пирӗн Шупашкарта та халӗ ҫӗнӗ чиркӳ пур, собор, Покровски те пӗр ӗнтӗ ӗлӗк-авал та пулнӑ ҫав чиркӳ пин Покрав ячӗпеле Шупашкар халӗнче шыв айӗнче юлнӑ те вӑл. Ҫавна хисеплесе халӗ вот ҫӗнӗ собор пирӗн ларать. Ялсенче те пур. Тата пирӗн Сӗнтӗрвӑрри районӗнче Пукрав ячӗпе ял, ун ячӗпех чиркӳ. Ҫав чиркӳ ҫав ятне, ҫав ялне ят панӑ пуль е ялран чиркӳне ҫӗн лартса ят панӑ пуль Пукрав ячӗпеле. Ҫавӑн пек питӗ нумай ҫав 12-мӗш ӗмӗрте пирӗн пата килсен вырӑс ҫӗрне ҫав праҫник ку таранччен ӑна питӗ хисеплесе уявлаҫҫӗ. Вӑл праҫник 910-мӗш ҫулта пулса иртнӗ. Кивӗпеле календарьпа пӗрремӗш октябрь тепӗр халӗ, ҫӗннипеле 14-мӗш октябрь тепӗр. Вот ҫав кун Константинопольте Христоса ӗненекен ҫынсем Влахерн чиркӗвӗнче кӗлтуса йӑлӑннӑ хӳтӗлеме. Пирӗн енчи ҫынсем унта ҫав ӗлӗк-авал унта тинӗспеле вӑрҫана кайнӑ. Вара унта мӗнле калмалла, вырӑсла юродивый тепӗр вӗсем ҫавӑн пек хӑйсене хӑйсем чухӑнла кӑтартаҫҫӗ. Андрей ятлӑ ҫав Андрей кӗлтун чухне ҫӗрле тӑваттӑшӗнчен та ҫырса хӑварнӑ. Пӑхать те пуҫне ҫӗклесе пӗлӗшӗнче курать Турамӑшне. Вӑл святойсемпе, Иоанн Крестительпа, Иоанн Богословпа пӗрле ҫав чиркӗве кӗлтума килет. Вара кӗлтусан тата престол патне алтаря, престол патне пырса Андрейӗн тата Епифани пӗрле юнашар тӑрнӑ та унтан ыйта куратнӑ тет, курап та хӑраса тӑрап тет, пӗрне-пӗрре ҫӗмӗкӗсем калаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра вӗсем Турамӑшӗ хӑйӗн кӗлтуна хыҫҫӑн хулпуҫҫинче пӗренкӗчӗкне алла илет те пӗтӗм халӑха хӳтлесе тӑрать. Чӑнах та ҫав вӑхӑтра тинӗсре хумсем ҫӗкленеҫҫӗ те ҫав вӑрҫма килнӗ ҫарӑн карапӗсене веҫех ватса пӗтерет пысӑк хум. Ҫавӑнпа вара ҫавӑнтан пуҫласа кайнӑ праҫник Турамӑшӗ хӑйӗн пӗркенчӗкӗпе пӗтӗм Константинополь хулине хӳтӗлесе хӑварнӑ. Ҫавӑнтан Пырӑс ҫӗрӗнче Андрей Боголюбский аслӑ князь ҫав праҫнике 12-мӗш ӗмӗрте пирӗн пата вырӑс ҫӗрне илсе килме шутласа ҫавӑн пек юхан шыв нерӗл ҫинче. Ҫавӑн пек илемлӗ чиркӳ лартать Пукрав ячӗпе. Вӑл те ҫав чиркӗве ларать-ха унта. Кам Владимира каять, Мускав кан чухне Владимир урлӑ е Боголюбова ҫав Владимир умӗнчен хӑми хула пӑрҫанта сулахайӗнчен е Мускавран кин чухне сылтӑм енчен курма пултараҫ ҫав чиркӗве. Тата унта кайса та кӗме пулать. Эпир пин ҫула тӗне кӗнине вырӑс ҫӗрӗ уяв тун чухне ҫынта кайса килнӗччӗ, пӑхнӑччӗ ун чухне чиркӳ тултан анчах пӑхсӑнччӗ, халь калаҫҫӗ унта, эп тахҫанах кайман ӗнтӗ, шалта та халь унта хитрелетнӗ, илемлетнӗ, унта тата служба та пырать. Вот ҫав пысӑк праҫник ӗнтӗ. Чӑнах та кӗркунне пӗлтерет тата мӑшӑрсене мӑшӑрлама пачча ҫемӗҫсем кӑларӑм те пӗтнӗ, ӗҫсем пӗтнӗ. Турамӑшӗн пӗркевӗ уявне, вот ҫав ҫитнӗ уявпа ҫынсен мӗнлерех хатӗрленмелле ӑна, чиркӗве мӗн ыйтса пымалла вӗсене, мӗн ыйтма тӑрӑшмалла? Чӑнах та, Турамӑшӗнчен эпир яланах ыйтмалла хӳтӗлӗх. Вӑл каларӑм ӗнтӗ-ха пире хӳтӗлесе хӑварнӑ Христоса ӗненекен ҫынсене ҫав вӑхӑтра. Халь те пире вӑл хӳтӗлет. Ҫавӑнпа эпир ҫак праҫникре хӑйӗн пӗркенчӗке пире хӳтӗлет тӑшмансенчен, курӑнман тӑшмансенчен, усалсенчен, шуйттансенчен. Ҫавӑнтах пире юрату патӑр тесе ыйтатпӑр Турамӑшне. Питӗ кирлӗ чиркӳре юрату, пӗрне-пӗре чӑтасси, йӑвашланасси пӗр-пӗрин умӗнче Турӑ умӗнче анчах мар, хамӑр тӑвансем хушшинче те вот ҫавна ыйтма эпир пуҫтарӑнатпӑр. Пире хӳтӗлесе тӑтӑр пӗркенчӗкӗпе, пирӗн ҫине Турӑн ырӑлӑхне Турамӑшӗ пире валли ыйтса илтӗр пирӗн ҫине Турӑ ятӑр тесе ҫын пек ҫак праҫникре Турамӑшне ыйтатпӑр. Ҫак кун ҫитнӗ май ӗнтӗ, Пукрав кунӗ ҫитнӗ май, ӗлӗкхи вӑхӑтра ӗнтӗ, хальхи вӑхӑтра та ӗнтӗ кӗркуннерен хӗл вӑхӑтне куҫнине пӗлтернӗ. Анчах та шӑпах та ҫав вӑхӑтранах ӗлӗкхи вӑхӑтра туйсем ытларах кӗрлеме тытӑннӑ. Ҫавна май илсессӗн Мӑшӑрланакансем ытларах венчете тӑма тӑрӑшнӑ. Паянхи куна вара лару-тӑру вӑйӗнчен, мӗнле калас, венчете тӑракансем сахалрах. Вот ҫамрӑксен венчете тӑма васкамаллах-и вӗсен? Каласа хӑварасшӑнччӗ тата ҫав Пукравран пуҫласа ытларах венчет тума пуҫлаҫҫӗ, туй тума пуҫлаҫҫӗ. Венчет ӗлӗк-авал тунӑ ӗнтӗ ҫак, мӗне каламалла, пирӗн урӑхла пурнӑҫ пуҫланса кайиччен чиркӳпеле пирӗн патшалӑх пӗрле ӗҫленӗ, пӗрле пурӑннӑ. Ҫавӑнпа кам мӑшӑрланнӑ, вӗсем чиркӳре ҫырса ҫырӑннӑ, каран вара венчет тунӑ. Халь вара пирӗн урӑхла, пирӗн ЗАГСсем пур, ҫавӑнта ҫырӑнаҫҫӗ. Анчах та пурте венчете килмеҫҫӗ, венчете мӗншӗн тесен хӑнӑхман, вӗренмен пире 70 ҫул хӑваланӑ тепринте. Ҫавӑнпа ӑна манса та кайнӑ. Анчах тата теприсем хӑраҫҫӗ. Тӗрӗс, хӑрамалла мӗншӗн ӑна таинство тепӗр вырӑсла, славянла, славян чӗлхипе таинство. Вӑл ҫичӗ таинствӑран пӗри пулать. Ҫичӗ таинствӑран пӗри пулать. Чӑнах та вӑл вӑрттӑнлӑх мар. Вӑрттӑнлӑх вӑл тайӑн те тепӗр, а ку таинство пысӑк буквӑран ҫыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫичӗ таинствӑран пӗри пулать, ҫавӑнпа ӑна венчани, венчет тепре чӑвашла таинство венчани. Вӑл кӗлтуса мӑшӑрсем валли Турран ырӑлӑх усӑ пӗрне-пӗри сӑмах параҫҫӗ, сыхласа усрама пӗрне-пӗри тӳрӗлле пулма. Вара Турӑ вӗсене ырӑлӑх парать, пӗрне-пӗри юратса пурӑнма, ҫемье тума, ачасене ӑса кӗртме. Ҫавӑн пирки венчетре пачӑшкӑ вӗсемшӗн кӗлтуса ыйтать. Ҫак мӑшӑрсене ҫавӑн пек ырӑлӑх пар тесе. Анчах та венчет умӗн маларах обручение пур. Обручение вӑл ҫӗрсемпе пӗрне-пӗри улӑштарасси е тӗрӗссе каласан пӗрне-пӗри сӑмах парасси. Уна обручение. Мӗнле калатпӑр ӗнтӗ, пӗр мӗнле сӑмах парасси, ӑна пӗчӗкле тунма пултараҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсем те ача ҫуралсанах калама пултараҫҫӗ. Пирӗн ача сирӗн ача валли пулать тесе. Кайран вара пӑсассӑн вӗсем вара парӑмлӑ пулаҫҫӗ. Хуть темӗнпе татмалла. Эсир Хальхи вӑхӑтра ҫавӑн пек тӗслӗхсем нумай, илехи вӑхӑтра паллах нумай пулнӑ вӗсем. Хальхи вӑхӑтра вот вӗсем пӗрлешнӗ пирӗн чиркӳре обручение венчет пӗрле тӳрех тӑваҫҫӗ. Халь ун пирки пӗр нем те калаҫмасть. Э, таҫта пур пуль-ха, вот эп астӑватӑп, эп Израильсе пурӑнса-ҫке 12 ҫул, унта ҫам пек калаҫса та малтанах. Ҫав венчет тӑватчен темиҫе кун е темиҫе ҫул маларах обручение пулать. Унта вара сӑм калаҫса тӑлаҫҫӗ мӗн чухлӗ кама е качча илмесен е авланмасан мӗн чухлӗ сирӗн тӳлемелле, мӗн чухлӗ эсӗ парӑмлӑ пулатӑр. Ҫавсем веҫех. А пирӗн кунта ун пекки илтмен эп. Вырӑс ҫӗрӗнче ҫук пулӗ. Малтан пулнӑ пулӗ-ха ӗнтӗ. Хай паян илтмест. Ҫавӑнпа пирӗн кӑмӑл тӑвакансем тӳрех обручение, венчание тӑватпӑр. Вӗсем пачӑшка каласлантармасан пӗлмеҫҫӗ те. Ҫавӑнпа пӗр малтан калама тӑрӑшатпӑр. Мӗне пӗлтерет-ха вӑл обручение? Вӑл пӗрне-пӗри сӑмах парасси. Эпир кайран вӑхӑт ҫитсен, 38 ҫула ҫитсен венче тӑватпӑр, пӗрле пурӑнатпӑр. Вот ҫав вара алпусас вырӑнне ҫӗрсемпе улшӑнаҫҫӗ. Виҫӗ хут е пачӑшкӑ улӑштарса парать вӗсене, е хӑйсем улӑштараҫҫӗ ҫӗрне. Ҫавна пӗлтерет вара вӑл алпусса панӑ пек договор тепӗр подпись контракт. Мӗн ӗмӗрлӗхе ӗнтӗ пӗрле пулмашкӑн. Пӗрле пулмашкӑн. Турӑ пӗрле вӗсене пӗрлештернӗ. Тем хуть теме пулсан та эпир ха пӗрле. Анчах кӗтетпӗр вӑхӑт ҫитессе, 18 ҫула ҫитессе. Е хӗрачи, е арҫын ачи. Вара кайран вӑхӑт ҫитсен вара туй тӑватчен е загс хыҫҫӑн те ҫырӑнсан венчете каяҫҫӗ. Венчетре вӑл пачӑшкӑ кӗлтӑвать, вӗсемшӗн малтан юрату пултӑр тесе, тӑвансене юраттӑр тесе килте мӗнпурӗсем веҫех вӗсене Турӑ тултарса патӑр, вӗсен мӗнле калама пӳлӗмӗсене, хыҫалти пӳлӗмӗсене, мӗнле кала, сахайсене туптӑлле пултӑр, ыттисене вӗсем паччӑр тесе, кайран вара тин ҫемье пулса ачасем ҫураттӑр тесе, ӑса кӳччӗр тесе кӗлтӑвать каран. Вара арӑмӗ упӑшкине пӑхӑнса пурӑнтӑр, хӑраса, Турран хӑранӑ пек юратса, Турран хӑрасси вӑл хӑрани мар, Турра юратасси вӑл пулать. А упӑшка вара арӑмне чипер, чипер ванса япала пек сыхласа усратӑр тесе ҫӗмӗк кӗлтӑвать. Арӑмне пӗртте айвана хумасӑр, айла хумасӑр хӑйне юратса, арӑмне ҫӗмӗке юратса пурӑнтӑр тесе. Арӑмӗ те ӑна хирӗҫ вара юратса пурӑнтӑр, итлесе пурӑнтӑр тесе ҫӗмӗк пачӑшкӑ кӗлтӑвать. Тата вара вӗсене ҫӳлте пӗлӗшӗнче Турӑ та венчет тӑвать ҫав вӑхӑтрах. Эпир чиркӳре пачӑшкӑсем венчет тӑватпӑр, ҫав вӑхӑтрах пӗлӗшӗнче венчет тӑваҫҫӗ вара. Ҫавӑн пек вӗсем пӗрне-пӗри юратса чӑтса пурӑннӑ обруччине хыҫҫӑн венчет тӑватчен, вара вӗсене илемлӗ пуҫкӑшӑл тӑхӑнтараҫҫӗ. Ҫав Израилӗнче ахаль чечекрен хитре кӑшӑл тунӑ, а пирӗн кунта вырӑс ҫӗрӗнче вара ҫамик илемлӗ тимӗртен хитретсе ылтӑн пек тӗслӗ е кӗмӗл пек тӗслӗ тӗмек тӑса пуҫӗ илеме тӑхӑнтараҫҫӗ. Вара кайран пурнӑҫ вӗт-ха пирӗн яланах савӑнӑҫ мар, хурлӑх та пулать. Ҫавӑнпа пӗр нумаях мар ҫавӑн пек пурнӑҫ пылак та йӳҫӗ те тесе хӗрлӗ эрех параҫҫӗ. Ӗстереҫ виҫӗ хут Турӑ ячӗпеле. Ҫав хӗрлӗ эрех вӑл тутлӑ та пӑртак кайран йӳҫӗ те пулать. Ҫавӑнпа пурнӑҫ та пирӗн ҫавӑн пек тутлӑ та йӳҫӗ те пулать. Пурте улшӑнса кай пыраҫҫӗ ҫавӑн пекех. Вара пӗр куркаран ӗҫеҫҫӗ арӑмӗпе упӑшки мӑшӑрӗсем пӗр куркаран. Вара ҫав пӗлтерет вара иккӗшне пӗрле пурнӑҫпала ҫыхӑнса ҫав пурнӑҫа кӗрсе тертленсе те савӑнса та. пӗр-пӗрне юратса Турӑ патне ҫитме тӑрӑшмалла, пурнӑҫ вӗҫне ҫитме тӑрӑшмалла. Эп сирӗнтен шӑпах та ыйтасшӑнччӗ, вот ҫынсен мӗнлерех хатӗрленмелле ҫав венчете тӑмашкӑн? Ҫак сӑмах питӗ кирлӗ сӑмах. Венчете тӑратчен, обручение тӑватчен те ҫылӑха ҫаттарса тип тытман пулсан нихҫан та хотя бы виҫӗ кун тип тытса е вӑй пулсан пӗр эрне типӗ тытса Турӑн ӗҫӗпе ӗшенме тӑрӑшмалла. Ҫылӑхсене каҫаттарса Турӑпа пӗрлешсен вара ҫав хатӗрленни пулать. Вара малашне ӗнтӗ унта килте мӗнле хатӗрленеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсен турӑшсем илсе ҫӗнни усене пиллемелле, хӑйсен сӑмахӗсене каламалла. Пачӑшкӑ ҫав турӑшсене вара вӗсем чиркесе килсен тата усене пиллесе парать. Тата венчет тӑвас умӗн обручение вӑхӑтӗнче вӗсене пачӑшкӑ ҫурта пиллесе парать, алне тыттарать, хӗреслесе, виҫ хут хӗреслесе. Ҫав ҫуртине вара величине усрамалла е япӑх кунсем килсен ҫав ҫуртан ҫутса кӗлтума та юрать Турӑ умӗнче. А то теприсем венчет тунӑ пӗлместпӗр мӗн тумалла ҫуртапа теҫҫӗ, пӗлмеҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа калам ӗнтӗ ҫуртне ҫутса кӗлтума тӑрӑшӑр е упӑшкана, е арӑма япӑх пулсан. Вот ҫав питӗ кирлӗ япала вӑл. Иконӑпа, турӑшпа ҫурте юлсассӑн вара вӗсене тупӑка та хума юрать. Пытарма упӑшкипе пӗрле е арӑмӗ пӗрле пытарма юрать. Ҫемӗк тӑваҫҫӗ те теприсем, кама пӗлекенсем. Вачан пек хатӗрленсе пӗрле пурӑнса Турӑ патне кайма ҫавӑн пек йӑла пирӗн те кӗнӗ вачана эпир ӑна вара таинство венчанӗ тетпӗр. Вот. Вот ӗлӗкхи вӑхӑтра илсессӗн ҫакӑн пек венчете тӑнисем нумай пулнӑ ӗнтӗ хальхи вӑхӑтпа танлаштарсан. Халь вара ытларах ӗнтӗ гражданла бракпа ӗнтӗ пурӑнаҫҫӗ. Халӗ чӑнах та. Вот ҫавӑнпа та ун чухне вара, сӑмахран, уйрӑлакансем сахалрах пулнӑ ӗнтӗ. Вот мӗнлерех вот ҫав Пӗртте унтан килмест, венчет тунинче килмест. Халӗ эпир хамӑр калапӑр пачӑшкӑсем, венчет тума ан васкӑр-ха тетпӗр. Мӗншӗн тесен ҫырӑнаҫ те, каран венчет тӑваҫ те развенчание ҫукка. Уна та хам шутласа кӑларнӑ, мӗншӗн кӑларӑм-ҫке, пӗлӗт ҫинче венчет тӑвать Турӑ. Ҫавӑнпа венчет тунӑ хыҫҫӑн тепӗр иккӗмӗш венчете каяччен вӑхӑт иртмелле, вӗсене тӗпчесе пӗлмелле, мӗншӗн уйрӑлнӑ-ха вӗсем. Нумайӑшӗ уйрӑлса каҫҫӗ, мӗншӗн вӗсем хатӗр мар, хатӗрленсе ҫитмен, вӗсем вара усал улталать те, вӗсем вара юрату пӗтет. Вӗсен юрату пур-ччӗ тет, халь ҫуккӑ тет, вара уйрӑлса каҫҫӗ. Вара ҫав питӗ лайӑх мар япала. Ҫавӑнпа Венчете каччӑ нумай шутламалла пуҫпала. Пурӑнатпӑр эпир, пурӑнмастпӑр-и? Халь вот пурӑнаҫ вӗт-ха сожительство тепӗр е теприсем калаҫҫӗ гражданский брак теҫҫӗ. ЗАГСра ҫырмасӑрах. Вӑҫа тӗрӗс мар вӑл. Пӗрле тутӑса пӑхатпӑр теҫҫӗ, пробуем теҫҫӗ. Вӑл тӗрӗс мар, вӑл аскӑн ӗҫ туни пулать. Ҫавӑн хыҫҫӑн венчете тӑрас чӑнах та питӗ ултавлӑ. Шутланӑ питӗ хӑвӑрт улталать, вара уйрӑлса каҫҫӗ. Ҫавӑнпа васкамалла мар венчет тума халь. Халь вӑхӑтра пӗренсе ҫитмесӗр, пӗлмесӗр. Мӗншӗн нумайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ. Ах, хитре, венчет тунӑ, куҫ кӑшӑлсем тӑхӑннӑ, пӗртак ӗнтӗ сӑмахсем юрласа панӑ, сӑмахсем каланӑ. Каран вара, о, килеҫ те, макӑрса, мӗн пулчӗ? Уйрӑлса кайрӑмӑр, тепре пӗрлешмелле теҫҫӗ. Вара пӗрлешме каяс пулсан халь чиркӳн сучӗ пур. Олега хавалах пулнӑ, унпа усӑ курман. Халь усӑ курма пуҫларӑмӑр та ӗнтӗ. Вара ҫавӑнпа пачӑшкӑсем ыйтса тӗпчесе пӗлсе суд тӑваҫҫӗ. Церковный суд тепӗр вырӑсла ӗнтӗ. Мӗнлерех суд вара вӑл? Мӗншӗн урӑса кайнӑ, кам айӑплӑ, камна мӗнле камалла, вырӑсла эпидемия памалла, пӗртак мӗнле камалла, е чиркӳрен уйӑрмалла пӗр вӑхӑтлӑха уйӑха е ҫулталӑка, е ытларах, е причастинчен уйӑрмалла сӑпасӗнче пӗр ҫулталӑк е уйӑх миҫе уйӑхӑн тӑвӑччан пек эпидемия пур, е тата урӑхла суд тата унсӑр пуҫ гражданская суд та пур. Усенчен те тӗпчесе пӗлетпӗр пӗр мӗн пулнӑ унта. Вот ҫав 70 ҫул халӗ ытларах та ӗнтӗ усӑ курман. Эпир халь вот пирӗн кашнин епархинче комисси, церковный суд пур, председатель, ун пулӑшаканӗсем. Вӗсем вот тӗпчесе пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа халӗ чиркӳ пурнӑҫӗ пӗртак ҫаврӑнса кайрӗ-ха та, эпир ҫамрӑксем веҫех пӗлместпӗр, вӗренсе пыратпӑр, пыратпӑр, ҫавӑнпа ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Ҫав чиркӳ ӗҫӗсемпе ӗлӗк мӗнле ӗҫленӗ, ҫав 70 ҫул каярах малтан революци пуличчен. Вот ҫав вӗсем каялла пирӗн таврӑнса килеҫҫӗ халь. Ҫавӑнпа церковный суд пур. Эпир вӗсемпе вот халь усӑ курма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа васкамалла мар венчет тума теп. Вот венчетпе паллаштартӑр ӗнтӗ. Вот хӑвӑр ӗнтӗ нумай ӗҫленине курса, вот ҫынсене килнине курса, мӗнлерех вот венчете тӑракансем паянхи куна вӗсем нумай-и е сахал-и? Вот хамӑр чиркӳре калама пултарап, пирӗн нумаях мар, анчах килеҫҫӗ. Иккӗ-виҫҫӗ те, тӑватӑ мӑшӑр та пулать, теприсне ултӑ мӑшӑр та пулать вырсарни кунсенче. Мӗншӗн тесен эрнере тӑватӑ кун анчах венчет тӑватпӑр. Часто типӗсенче венчет тумаҫҫӗ. Юнкунпа эрнекун венчет тумаҫҫӗ, вырсарни кун венчет тумаҫҫӗ. Тата эп кам обращени хыҫҫӑн чӑтса пурӑннӑ пӗрне-пӗрипе пӗр пурӑнман, ҫывӑрман, вӗсемшӗн урайне таса шап-шурӑ алшалли сарса параҫҫӗ. Вӑл пӗлтерет, вӗсем хӑйсем чунӗсене сыхласа усранӑ тап-таса. Вот ҫав. А халь нумай ҫул пурӑнаҫҫӗ, арӑмӗ упӑшки. Кайран ватта хирӗҫ венчет тума килеҫ, вӗсене алшӑллӑ сарса параҫҫӗ. Вӑл тӗрӗс мар. Анчах та вӗсене кӳрентерместпӗр ӗнтӗ, тархасшӑн, венчет тума килӗр, алшине те сарӑр. Тӗрӗс мар пулсан та пӗрех вӑл сире кӑмӑллӑ пулать. Вот ҫавӑн пек каласа паратпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа ватӑлсан та халь венчет тума ничего кая юлма пулмасть. Кая юлмастӑр. Теприсем вӑн пурӑнаҫҫӗ, 30 ҫул вӗсем пӗрне-пӗри юратса, вӗсем пиччӗш аппӑш пекех тӗслӗ, пӗр-пӗр тӗслӗ пулаҫҫӗ. Вот ҫав юрату пӗр-пӗр тӗслӗ пулаҫҫӗ. Вот вӗсен уйрӑма ҫук. Эсир пиччӗшпе аппӑшӗ пулатӑр теҫҫӗ. Ҫук тепӗр аппушка арӑм теҫҫӗ. Вот ҫав юрату. Юрату вӑл килет пӗр 10-15 ҫултан тейӗн пӗрле пурӑнса пуҫласан, пурӑнма пуҫласан. Эсир вара палӑртнӑ тӑрӑх ӗнтӗ тепӗр 10-15 ҫултан тин ҫын пек венчете тумалла. Ҫук. Венчет тумалла маларах. Пирӗн Мускавра священник Дмитрий Смирнов пул. Вӑл кашни вырсарни кун телеканал Союзра саккӑрта тухать, вӑл калать. Ачасене тет 18-19-ртах мӑшӑрлатмалла, пӗлӗштермелле. Карасем ҫирӗмрен иртсен пӗр пуҫсем ҫаврӑнса каҫҫӗ, вӗсем вара венчет мӑшӑрланасшӑн мар. Вӗсем вара суйлама пуҫлаҫҫӗ хӗрсене. Ку килӗшмест, ку килӗшмест. Вӗсем 18-та юратса пӑрахаҫҫӗ те, Ҫте вӗсене вара мӑшӑрлатмалла, ҫыртармалла, кара мечет тумалла. Кара вара вӗсене пӑртак тытса анчах ашшӗ-амӑшӗ е пачӑшка пӑртак тӳрлетсе пымалла анчах. Вара ҫӑмӑл. Кара вара ҫирӗмретсен вӑтӑрсенче вӗсен хӑйсен пуҫӗ, хӑйсен характер, вӗсен вара питӗ йывӑр тӳрлетме. Ҫавӑнпа эп каламас, 10 ҫул, 15 ҫул пурӑнӑр тесе ҫук. Маларах венчет тума тӑрӑшмалла. Мӗншӗн тесен Туррӑн ырӑлӑхӗ пулать. Анчах та хатӗрленмелле, каларӑм ӗнтӗ, хатӗрленмелле, пӗлмелле. Мӗн тума эп венчет тӑвап-ха, мана мӗн ма кирлӗ вӑл? Обручение мана мӗн ма кирлӗ вӑл? Кирлӗ, кирлӗ мар-и? Вот ӑна вӗрентмелле пачӑшкӑсем. Пирӗн чиркӳре вот калам ӗнтӗ кашни ларекун каҫпала ҫын пек сӑмахсем пек кала вӗрентсе калап ӗнтӗ ыйтакансем пирӗн чиркӳ ҫӳренсем килсе пуҫтарӑнаҫҫӗ те ҫын пек ыйтусем параҫҫӗ. Кашни вырсарни кун ялсенче пачӑшкӑсем каласа памалла. Мӗне пӗлтерет вӑл? Мӗншӗн мечет тӑваҫҫӗ? Е тата мӗншӗн чиркӳ ҫӑтӑрапӑр? Мӗншӗн причасти сыпапӑр? Турӑн ӗҫӗпе енне мӗншӗн? Мӗн ма кирлӗ вӑл? Ваҫҫан та каласан, Ваҫҫан пек вӗренсе ҫитсе вара калам ӗнтӗ, маларах венчет тума тӑрӑшмалла. Вара Турӑпа пурӑнни пулать. Вара пире ним те хӑрушӑ мар. Ҫынсен вара ҫак венчете тӑрас пирки, йӑла-йӗрки пирки мӗнле ӑҫтан пӗлмелле вӗсен? Е чиркӗве пымалла-и? Все тӗрӗс ыйту паратӑр. Ун пирки пирӗн хутсем те Мускавран килнӗччӗ. Пирӗн кашни ҫав венчет тӑвас умӗн е тӗне кӗртес умӗн е тата вилнӗ ҫынсене асӑнас умӗн сӑмах каламалла, пачӑшка вӗрентсе каламалла. Ку пӗрре кӑларӑм те пирӗн чиркӳре кашни ларакан эп хам вӗрентеп, каласа парап. Тата халь питӗ лайӑх, интернетре пурте пур. Уҫса анчах вуламалла. Интернет ҫинче пурне те пуҫтарнӑ. Ҫавӑнпа ҫамрӑксем питӗ усӑ курма пултараҫҫӗ интернетпа. Вӗсем юратаҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ мӗнле усӑ курмалла эпир ватӑ пулсан та пӗрех интернетпа ӗҫлетпӗр. Ҫамрӑксем те ытларах вӗсем кӗсьере чиксе ҫӳреҫҫӗ халь интернетсене. Унта веҫех вулама тата кӗнеке сумна питӗ халь. Кашни чиркӳре кӗнекесем, кашни чиркӳре даже библиотекӑсем те пур тата. Унта та кӗнекесем вулама пулать. Тавтапуҫ сире, Гурий атте, ҫак ыйтусем ҫине тӗплӗн хуравласа панӑшӑн, ҫынсене уҫӑмлатса панӑшӑн. Паян ӗнтӗ венчете тӑрасси пирки тӗплӗн паллашрӑмӑр. Тавтапуҫ. Веҫех тӗплӗ пулмарӗ, тӗплӗрех класа нумай вӑхӑт кирлӗ. Ҫавӑнпа пӗртак ҫиялтан каларӑм. Сире те Турӑ пулӑштӑр. Ну, эпир ӗнтӗ вара шанатпӑр ҫынсене тата ытларах интересленессе. Чӑнах та, ҫамрӑккисем те, ваттисем те килме тӑрӑшӑр.